Vrinuta. Znaš ti tu pjesmu? Krmi Jaro. Good boy. I odoše konji Lazarovi. Good. Good, yes. Evo imam opet. Ovo je bio samo mali uvod. Yes. Jel vas to napadaju? Ko vas napada? Napadaju mušice. Ušice? Volim. Da. I ribe. Reci. Pa bit ću, tek sam došao. Možda. Hoću ja što ne. Jel? Dođi na kraj pijera, pa dole sam ja. Vidit ćeš ono. Jeste, na kraju sam ja. Kako vidite, naše Jahe je jako zauzet i popularan je ovdje. Ima jedan prijatelj moj. I popularan. Snima za Ublehe. Da, za naše drage prijatelje. Da. Drvenčane. Odlično. Eto, ajde živio. Dobro, mogli ste reći živjela, nije sad uopšte to bitno. Je. A zabacujemo tragove. Tragove zabacuje. I kako nastavlja se pjesma? Koja? Ovo, Dalje se Lazarevi. Zviždi. Zalije se fučka. Recite. Nemamo šta reći. Otpjevajte. Gospon Netić, budite tako dobri, dozvolite mi da priuštim sebi koju fiš. Dobro. A koja uzima fiš? Garfiš. Dobro, mnogo hvala.